Jadi dia dari dia bawa motor sendiri maupun dia bawa bonceng memang bikin rage. So ngana itu sih, so ngana itu. Oke, oke, oke. Kita. Oh. Alright. Sorry. Selamat datang di podcast Tidak Santai, di mana tamunya di Selamat datang di podcast Tidak Santai, di mana seorang tamu harus memegang mic selama 40 menit. Dan di perjumpaan kali ini, kita akan membahas suatu perbincangan atau topik yang sangat-sangat penting. Penting. Di mana Apa itu yang penting itu sampai tong harus bahas? Kenapa? Pentagon dan FBI bahkan mencari-cari kalau orang bahas ini, saking penting. Oh, saking pentingnya, ya. Depe berpengaruh sekali dang. Hanya orang-orang tertentu yang bisa membahas hal-hal ini, karena bahkan Jokowi dalam beberapa threadnya di media Kompas, dia bilang, Disclaimer buat Bapak Jokowi, mohon maaf, ini bicara Daniel Lawrence ya, bukan saya. Dia bilang, "Jangan dibahas, tolong jangan dibahas lagi." Jadi, torang ini orang-orang Ada nggak impression itu? Orang-orang terpilih yang membahas topik ini. Dan topik ini adalah Tentang, torang mo bahas hal-hal yang biking menyebalkan for torang, dang. Torang lebih bilangnya rage, hal-hal yang tong biking rage. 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 Cuma, torang lebih suka cuma rage, tong tau depe disclaimer, tong tau depe penyebutan bukan rage, depe penyebutan sebenarnya adalah rage. Cuma, rage lebih dapa rasa dengan, aduh, rage. Lebih dapa rasa depe marah. Heeh, nggak lebih dapa rasa kalau cuma rage, dang. Nah, jadi, hal-hal rage itu maksudnya muak, dang, yang bikin napas tiu, dang. Toh? Misalnya contoh, apa misalnya? Hal-hal yang bikin napas tiu. Apalagi mungkin paling banyak kita rasa orang-orang pasti di jalan, lagi bawa oto atau lagi bawa motor, terjadi sesuatu di jalan. Nah, betul, betul. Itu kebanyakan yang bikin napas tiu tuh. Misalnya contoh, motor sein kanan belok kiri gitu. Hal-hal begitu kan. Itu the best, itu The best. Seluruh dunia. Itu bukan cuman, mar lebih tepatnya sih Indonesia, karena baru-baru jo yang ada acara di, bukan acara, event besar di Mandalika. Siapa? Itu beberapa MotoGP yang pembalap, dorang ada sekitar berapa hari yang dorang di situ cuman di jalan. Oke, iya, iya. Gitu. Dorang so turut merasakan bahwa the power of emak-emak. The power of emak-emak. Belok kanan sein kiri, belok kiri sein kanan. Sampai sekarang masih menjadi misteri. Kenapa sih? Apa sih yang ada di pikiran emak-emak ini? Kenapa? Kenapa mau di sini? Apa sih khususnya? Nah, sein sini sudah belok sini. Kenapa emak-emak rupa pas ada apa sih? Itu mungkin saran buat Saran. Bukan distributor, yang bikin motor. Oh iya, se putar juga. Jadi mungkin se putar begitu dah. Inverse, se inverse. Se invert dah. Bikin, ya, jadi ada edisi dah motor, edisi khusus emak-emak, emak-emak edition. Kan biasa ada special edition, limited edition. Betul. Ini ada emak-emak edition. Jadi Nanti depe special edition, kalau mo barem gas, gas barem. Itu special edition, bagus, bagus. Nah, itu salah satu yang bikin ngoni rage dang ketika menghadapi hal itu. Salah satu hal-hal lain mungkin ada apa lagi kira-kira? Hal-hal rage. Nah, ngana Dex apa? Ngana. Membuat rage. Di jalan lagi naik motor. Lampu. Lampu putih. Ini kan ngana bajalang di jalan kong ada orang pe rumah lampu putih, ngana rage ngana mo. Oto pasang lampu putih pada lampu belakang. Silau dang, terus silau. Memang orang-orang untung tertahan. Untung tertahan. Jago ngana pe filter itu, jago. Ada pe orang-orang yang mungkin tidak mengerti perasaan. Mengerti. Mengganggu, sangat main aman sekali ya. Ayolah. Hampir. Itu ada juga sih, banyak terjadi di motor. Bahkan ada di sekitar torang. Dulu. Oh. Dulu ada motor itu salah satu ya alias lah. Motor FU warna biru. Itu dulu Masih ada ambil foto kirim tuh. Pakai. Pleng, saya masuk. Lampu belakangnya putih. Untung sudah bertaubat. Coba itu apa? What comes in your mind itu dari perspektif, coba torang ingin open minded dang dalam perspektif ngana yang ingin buat marah orang lain. Memang tujuannya memang bikin orang marah. Bikin orang marah. Pernah memang pas ta balaju-laju, mungkin 60 bagitu, ada yang 70 mungkin depe kecepatan. Memang dia mo make akang. Kaki apa ni? Satu ni memang pe lampu ta. Oh, senang no akhirnya. Kebanggaan, ada proud. Itu memang itu ta pe tujuan. Kalian itu. Itu ta pe tujuan. Dan so menjangkit ke mobil-mobil sekarang ya. Oke, itu dia. Jadi so dua, satu lagi, kira-kira apa lagi hal-hal yang pasti banyak ya, hal-hal yang bikin ini. Kalau kita paling kita rage itu, torang kan kalau jalan itu di motor tuh paling so istilahnya style so full dang, so sepatu, celana atau jaket begitu. Apalagi kalau torang berjalan dengan warna baju yang agak terang, jaket terang. Terus tiba-tiba di tengah jalan dia hujan. Anda tidak persiapan, tidak ada persiapan karena pada awalnya pas torang kaluar tuh langit itu sangat bersih, sangat cerah. Tapi pas torang so di tengah perjalanan, tiba-tiba semua nimbus datang dan itu hujan. Betul, jadi ketika ngana so tiba hujan secara tiba-tiba ya. Itu menyebalkan sih itu memang. Menyebalkan karena torang so merencanakan, apalagi mo dudu santai to, so deng baju bagus. Anda ingin chilling gitu tuh. Nah, terus pas pe sampe baju basah. Itu kan yang aduh. Kalau basahnya cuma di luar sih nggak apa-apa. Kalau dia so dingin sampai ke dalam kan. Menciut. Oke, kalau rupa apa, knalpot-knalpot begitu dong, motor-motor kan gimana kira-kira? Kita yakin beberapa dari ngoni ini pasti Nah, jadi ini pemakai. Knalpot. Masih bas. Knalpot itu ada dua, tiga tipe, tapi yang torang bahas dua tipe. Jadi dua tipe, satu tipe itu tipe babas, satu tipe breng. Nah, itu paling dapa binci. Babas itu yang kalau babas bulat, suara yang bulat. Oh, oke. Karena saya juga pemakai, mohon maaf Pak Polisi. Jadi Pak Polisi, ini alamatnya, ayo bisa di Saya pemakai untuk yang tipe bas. Jadi itu untuk mo bikin orang pe telinga jadi asik. Merdu dah. Mo dengar music to my ear. Ah, begitu dah. Mo eargasm. Ah, oke, oke. Mar kalau yang rabe itu kita nintau depe penikmat dari posisi mana begitu dah. Itu bagaimana? Apakah dorang nya mampu ke suara bulat mereka lari ke situ atau gimana? Oh, memang tipenya dong suka yang begitu. Suka. Dorang suka. Sama pasang lampu itu tong buat orang lain. Terasa memang dong so tahu tuh dia. Mar torang nda pernah pakai yang rabe begitu. Iya. Torang so ada perjanjian. Kalau ada yang ada perjanjian, ya? Kalau ada yang pakai rabe begitu, tong lempar di jalan dari antara torang begitu. Iya, untung tidak ada yang memakai. Untung tidak ada. Itu. Motor knalpot rabe, apa lagi kira-kira hal-hal yang apa lagi, Lex? Coba. Hal-hal yang berbau street, jalan-jalan kira-kira, di jalan, di jalanan. Ah, pasir. Nah, itu Medan, ada. Medan, Medan. Itu apa? Itu kenapa untuk sih kalau Bapak Menteri, ya, Bapak Menteri PU, tolong Bapak Menteri PU, Sulawesi Utara itu sudah banyak lobang ya. Dan walaupun bukan di pedalaman, ada di kepentingan kota, pribadi ternyata. Minta tolong. Menyelip-nyelipkan. Masa infrastruktur kita ini bayar pajak? Weh. Betul, betul, betul. Motor nda pernah lewat pajak, mar tu infrastruktur yang tong lewati sangat amat. Jadi mohon dengan mungkin sangat bukan Bapak PU, penuh hormat, penuh Bapak hormat. Wali Kota. Mungkin Ibu PU. Mohon disensor itu, kage pulang so tinggal nama ya. Dapat somasi. Oke, oke. Intinya jadi, itu jalan-jalan yang jelek. Yang so karena kan torang pe keselamatan di perjalanan juga. Betul. Ada anak istri yang menunggu torang di rumah. Ingat, pergi ke suatu tempat bukan untuk, tujuannya bukan untuk tempatnya, tetapi untuk pulang dengan selamat. Oh, oke. Ini jauh-jauh. Quotes. Kong pulang nda selamat. Anda, jadi itu ya. Anda tiba-tiba sangat, memang betul. Itu. Pengaruh ini so beda sekali kata tuh. Beda, beda, iya. Itu Anda berwibawa sekali, Anda sangat mapan sekali pembicara. Apa di atas? Kalau Shang-Chi the power of Ten Rings, ini the power of the only one ring. Lampu di atasnya. Orang le ada ring mar beda. Hampa, ring hampa ini. Tidak ada. Oke, jadi sudah torang so bahas mulai motor-motor, jalan, kondisi-kondisi yang bikin torang rage dang. Kira-kira apa lagi ya? Hal-hal yang membuat torang rage di kampus dulu, waktu torang masih kuliah. Ada. Apa kira-kira? Bukankah kampus torang sangat santai sekali, sangat ceria, apa? Ada, mungkin. Paling kita bikin rage itu semester 1, semester 2, 1 atau 2. Apa? Itu ketika ada kelas Mandarin 5.30 pagi. Dan sekedar info, selama satu semester dia hanya masuk dua kali. Dan selama satu semester itu kita masuk 5.30 dan menunggu sampai Sampai dia datang. Dan bahkan dia cuma datang dua kali. Wah, itu bikin kaget sih itu. Mandarin 5.30 pagi, torang so datang. Dia itu ingin melatih tong pe mental bangun pagi kok. Inti dari tu mata kuliah Mandarin itu, kalau ngana kontrak mata kuliah Mandarin, ada bintang kecil sekali di bawah ditulis melatih mental bangun pagi. Itu tujuan Mandarin itu, bukan mau kuliah, tapi mau melatih ngoni bangun 5.30 pagi. Tapi Cuma dia kan yang 5.30. Beruntungnya torang waktu itu depe tong pe nilai A. Oke, ya. Torang pe terlatih kesabaran jadi dapat Membuahkan hasil. A. Bagus. Jadi apa yang ngoni, jangan, mungkin ngoni bersusah-susah di pertama-pertama, tapi hasilnya itu, hasil tidak akan mengkhianati, apa tadi ada kata yang sebelumnya? Usaha tidak Usaha tidak akan mengkhianati hasil. Kita putar. Maaf. Membuat saya rage dulu. Jadi torang so beralih ke dari jalan-jalan masuk-masuk ke zaman-zaman torang kuliah ya, hal-hal yang bikin rage. Apa lagi? Ada ndak ngana? Karena kita rasa Kuliah dulu. Apa? Di luar nalar memang orang. Apa coba? Seharusnya dorang berpikir terbuka memang. Saat tong kuliah, masa kok kuliah tong main gebok dong marah? Marah sekali itu. Di jam kuliah, torang bermain gebok. Yang tidak tahu gebok adalah bola kasti yang torang saling lempar kan. Baku lempar, bola kasti. Dodgeball apa itu? Iya, kalau Dodgeball sih. Iya, kalau Dodgeball depe bola lebih besar. Kelas apa? Kelas gabungan begitu. Sebelum kelas dimulai biasanya kan bertunggu 1 jam. Torang memanfaatkan waktu untuk main gebok dan ada orang yang marah. Kenapa? Kita sangat marah tuh orang tuh dia. Torang kan berolahraga, mencari sehat. Kenapa? Bahkan kena, seharusnya dorang maklumi waktu itu kan lempar kong kena pa siapa itu? Seseorang lah, ada seseorang yang Ricky lagi manangis. Masa dia manangis? Iya, itu kan bikin rage. Sangat-sangat disayangkan ya. Torang mau mencari suar, berolahraga. Sekedar info, waktu itu torang umur 20-an. Sekedar info. Iyo. Dan itu kelas terbuka, apa, kelas umum. Yang kita apanya habis pikir. Dan Gilby adalah pelempar yang paling Nyanda, mantap, ya. Apa? Reven, Reven yang paling apa? Reven. Reven dengan ini, siapa kata? Yang torang tako sekali, pokoknya kalo dia pegang bola, semua langsung brr, langsung Kalau Johnny jago bahindar, depe rambut yang ika poni gitu, dia jago menghindar, depe rambut gitu begitu. Ya, seperti Torang nya memilih waktu lagi kelar, so kelar, samua so bubar, ya nggak? Torang pilih di saat lagi mau tunggu dosen datang. Betul. Di saat semua lagi bakumpul, nah, itu sampai momen mau kena pa sapa ini? Itu yang torang tunggu kan, ini mau kena pa sapa ini, sapa yang mau marah? Itu yang torang. Dan waktu itu kan torang biasa selalu duduk baku sebelah, toh? Iya. Nah, waktu torang duduk baku sebelah, memang depe aroma sangat semerbak. Duduk paling belakang so itu. Oke, jadi seperti itulah dia kerage-ragean torang. Sekarang so babiru-biru, so malam, so waktunya torang so mo close. Cuma sebelum torang close, ada yang mau tambah hal yang bikin ini rage? Ada. Anda ada. Andre Steven Tuaro ada yang Ini paling bikin rage, paling bikin pastiu. Ketika di jalan, torang bajalang itu ada deng Sings. Kita ndak bisa cumu panjang depe marga karena itu semua tersinggung semua marga yang sama. Mar so ngana itu sih, so ngana itu. Ngana toh? So ngana itu. Francoy Nestu, Salomo Sings. Efraim. Francoy Nestu, Salomo, Efraim, Sings, panggilan Axel. Nah, itu baru di nama aja so bikin rage. Kenapa? Kenapa? Why gitu, why? Begini, sebenarnya banyak yang torang lewati dan cuman yang terakhir baru-baru ini yang bikin rage. Oh. Ada baru-baru dang ini? Ah, baru-baru itu ada torang da mengunjungi, bukan mengunjungi, torang da menghadiri torang pe teman pe pernikahan. Oke. Lebih tepatnya Reven Pangalila. Oke. Itu di Tondano tuh. Dan waktu itu memang sih torang pangge pa dia. Waktu itu mau lewat jalur sebelah, jalur dia dan jalur Tinoor. Ternyata torang pindah lewat jalur Tanggari begitu. Jadi pindah jalur. Pindah jalur lah istilahnya. Kalau yang mengerti pasti tahu. Depe tujuan Tondano. Waktu itu dia bingung dang mau bawa motor yang mana. Di situ dia bilang, "Tuangala, motor ada dua, pilih jo to merah atau biru." Aduh, tu merah so, tu sama merek, sama motor, sama jenis, cuma beda warna. Cuma beda warna. Mau Motor yang sama, mar beda warna. Nah, dari situ juga mana-mana jo tu, "Aduh, mar tu merah so nda bisa ja pake," kata, so jarang ja se. Pokoknya so nda bisa da. Oh, yang biru jo no. Yang biru le so nda bisa. Tapi lagi kong bagimana dang? Oh, mau dang. Bagimana? Yang mana dang? Nah, mar ternyata akhirnya dia bisa. Cuma katu ta bilang, "Aduh, sorry, Sings. Torang nda bisa lihat sebelah. Ngana boleh ke atas jo. Nanti tong baku dapa di Tondano." Di mana tu Tondano? Tapa kate. Masa ngana dang tahu tu Tondano di mana dang? Ngana sejauh mana jo ngana yang tahu Tondano? Dan dia tahu sampe memang di pintu masuk Tondano. Memang dia stay tunggu di situ. Tondano. Nah, ada sedikit mau jujur di video ini, Sings. Waktu itu kita bilang, "Sudah, sekarang, sekarang langsung bajalang ke situ." Waktu itu torang belum bajalang. Torang masih tunggu torang pe princess waktu itu, Elizabeth Palar. Princess. Princess di RD. Dia waktu itu masih basiap. Jadi dia so, "Oh, iyo, kita so on the way ini, Drake." Oh, oke. Dia pe bilang, Si princess bilang on the way. Nanda, Oh, Sings, si Sings. Oh, iyo, bacepat, eh. Iyo, padahal torang masih di Minut ini. Jadi dia so perjalanan ke atas, padahal dia dari Tomohon, lebih dekat sebenarnya. Pas dia so mo sampe, eh, dia so sampe, dia kata so bakabar, "Andre, so di ini kita ini." Kita bilang, "Oh, sabar jo, Sings, ada basingga isi bensin ini." Padahal torang baru menuju. Di jalan. Masih di jalan. Dan memang waktu itu agak, jalan agak basah karena ada ujang tuh, jadi agak pelan dang. Kong da bawa princess gitu waktu itu. Jadi nda bisa kencang-kencang. Dan pas pe sampe, ta bilang, "Sings, torang baku dapa di, ada kok salah satu patong pahlawan di Minahasa, nah. Baku dapa di situ. Kalau ada yang tahu tu patong pahlawan di Tondano, kasih tahu." Dia bilang, "Patong apa le itu?" Ta bilang, "Sings, masa ngana nda tahu itu patong yang torang ja lewat selalu dang?" Bagimana dang dia pe mo kasih itu? "Ngana tahu tu Tondano lewat mana dang?" "Oh, lewat jalang ini, no." Itu jo no, ngana lurus-lurus sampe tong baku dapa di tenga. Dan dia pe final waktu itu so bajalang, dan pasti ngoni tahu kalau dia bawa motor, pasti dia kan cuma begini, memang cuma tre-tre dang. Eh, torang so baku lewat dang. Mar untungnya torang kan memang hak cari-cari lia to, next biru, next biru, next biru. Lewat no, mar tong sengaja belum bale dang. Memang berapa meter dah, sekitar 30 meter, dia nda sadar dang. Bahkan kita pe knalpot racing to, maksudnya ribut, kong kita deng Valen dang. Seharusnya dia lia dang, nyanda dang. Di situ terus, "Nah, ini anak ini nda ja ta bilang baku dapa di tenga jalan, dia mo tahu dari mana torang di mana dang." Kita baputar, pe bale, ada sedikit, ada scene di situ, tapi bale. Tapi pinggir kita gara gas dang. "Eh, mana ngana pe ginjal?" Dia, Usil. Deng, nah, di situ dang. Ah, dia pe beking rage, dia pe di situ sih sebenarnya sedikit cerita lucu deng beking rage, maksudnya dia tidak memahami jalan dang. Maksudnya dengan umur begini, enter dia pe daerah Tomohon, dia nda memahami dia pe, "Sings, di mana torang ini? Ngana orang sini?" "Tahu le." Eh, gila dang. Sementara seharusnya dia lebih mengerti daripada torang dang. Dan ada beberapa hal lah sih itu yang, mar itu yang terbaru dang. Kalau ada yang sebelum-sebelum mungkin Dex ingat apa yang bikin rage dia kalau di jalan? Membuat orang lain di belakangnya itu hampir cilaka. Anda pernah mengalami hampir. Jadi kejadiannya adalah Iya sih. Oh, jadi dia bawa motor, ngana gonceng. Kenapa Anda memutuskan bagonceng pas? Nggak, bukan ini kita yang bonceng pa dia. Oh, Anda membonceng si Sings. Dan? Balambung kong dia bagoyang kage, ta isi lobang, ta pe velg baru ganti tu ring. Pang, ta pe ta isi pica, langsung sekali. Terus dia bagaimana nih? Bagoyang, Kak. Sudah so kejadian celaka. Jadi dia dari dia bawa motor sendiri maupun dia bawa bonceng, memang bikin rage. So ngana itu sih, so ngana itu. Ah, Sings torang CS. Cuma bondrek situ. Nah, kita nda ja marah, nda ja bamarah, nda bamarah. Mar itu bikin rage. Cuma bikin rage, bukan bikin binci kok sebenarnya. Torang nda pernah membenci. Iya, biasa sih rage begitu kan. Cuma marah dang, marah, mar sudah. Jadi cerita lucu akhirnya. Eh, karena dulu pernah dia kan dia pe rumah cukup jauh di Tomohon. Iya, Tomohon. Nah, waktu itu ada kelas. Sementara kelas dia Pica ban. Pica ban, masih di Pineleng. Dia belum sampai kampus. Cuman karena dia pica ban, torang itu ada masuk kelas. Torang nda masuk kelas, torang bolos. Kebersamaan Rolling Devil, hanya satu sosok teman yang pica ban, orang yang lagi kuliah, apa itu pelajaran kuliah? Teman kita sangat dibutuhkan. Semuanya datang. Torang pe absen ini nya dapat coret. Nah, demi demi ngana, demi ngana sih. Itu torang da pigi empat motor, cuma mo pi pa ngana, cuma mo kiapa so ngana pe ban. Iya. Bayangkan itu sih, torang rela-rela dang. Iya, tetap torang bantu. Torang bantu, torang sesama. Torang marah-marah, soalnya begini dang, torang, "Ngana ada doi mo ganti ban?" "Ada." "Berapa satu ban?" So lupa, sekitar 100 berapa lah. "Oh, ada no, cukup." Pas dia mo bayar, dia nyanda pikir depe biaya orang pasang. Ongkos. Jasa kerja, jasa. Itu bagaimana nyanda mo rage dang? Ngana hitung depe orang begitu, untung le torang waktu itu banyak dan baku tambah, iya. Tambah lah. Membantu akhirnya. Sedikit membantu lah. Betul, betul. Oke, jadi seperti itu torang pe konten tentang keragean di masa muda. Oke, jadi so tau les tu ngoni ada yang bikin ngoni rage, bikin ngoni pasti ngoni boleh komen di bawah supaya torang bisa saling share sama-sama tentang kerage-ragean ini. Jadi torang Rolling Devil akan pamit undur diri. Di sini kita Big, sana ada Andre, di tengah ada Deko. Terima kasih yang so bauni, sampai jumpa di video berikutnya. Bye.